Good luck to, ma. Oo, good luck yan. Bracelet. Lucky charm. Assistant. Meron luck to. Tatatasan. Tatatasan. Ito na, ito na. Happy ka na, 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 happy ka na. Kapagita po ate. Kaya mo yan, Kyle. Ay, Kane. Hawak ka sa bakal. Hawak. Hawak, Kyle. Meron dito, fountain. Ay, baby, oh. Wala. Ang cute na baby. Asa sila? Ano yun? Diyan na, oy! Man, meron tubig.